أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا شفيعنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية أبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. Ya Allah, kayakanlah kami dengan ilmu, hiasilah kami dengan kelembutan, muliakanlah kami dengan takwa, dan perbaguskanlah kami dengan sehat wal afiat. Amin ya arhamar rahimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar jemaah Masjid Fastabiqul Khairat? Sehat? Bagaimana dengan Ramadannya? Baik-baik sahaja. Ramadan yang keberapa dah ni? Yang ke-8. Baik, mudah-mudahan terus istiqamah sampai ke akhir nanti. Amin ya arhamar rahimin. Baik, kita lanjutkan pembahasan kitab tentang akhir zaman. Seperti mana yang kemarin kita telah bahas tentang tajuk Imam Al-Mahdi. Imam Al-Mahdi. Dan minggu ini kita cuba selesaikan bab tentang Imam Al-Mahdi. Lagi tinggal sedikit. Seperti mana yang minggu yang kemarin kita telah bahas tentang Al-Mahdi. Apa maksud Al-Mahdi? Apa maksud Al-Mahdi kemarin? Orang yang diberi petunjuk. Ya, ini orang yang pemimpin yang diberi petunjuk. Maka disebut sebagai Al-Mahdi. Siapa Al-Mahdi? Maka ulama berselisih pendapat. Seperti mana kemarin kita bahaskan. Ini saya dah kirim ke WA ya. Cek balik notanya. Ada 4 pendapat utama tentang siapa Al-Mahdi. Pendapat yang pertama, ulama mengatakan Al-Mahdi itu adalah Nabi Isa alaihi salam. Pendapat yang kedua, kata Imam Mahdi adalah pemimpin di zaman Bani Abbasiyah. Yang ketiga kata, yakni yang dipegang oleh ahli sunnah wal jamaah, yakni Imam Mahdi adalah seseorang yang dari keturunan Nabi SAW dari jalur Al-Hasan bin Ali. Dan pendapat yang keempat, Imam Al-Mahdi ni yang keempat adalah Muhammad bin Al-Hasan Al-Askari Al-Muntazar berketurunan Al-Husain. Ini pendapat dipegang oleh Syiah. Ya, ini mereka mengatakan Imam Mahdi muncul dari jalur keturunan Husain, bukan Ali. Baik, di antara 4 pendapat ini, pegangan ahli sunnah wal jamaah adalah pendapat nomor 3, yakni Imam Al-Mahdi keturunan Nabi SAW dari jalur Hasan. Ingat itu sampai bila-bila. Terus kemunculan Al-Mahdi adalah pembatas antara tanda kecil dan tanda besar kiamat. Terus nama Al-Mahdi disebutkan dalam hadis yang sahih, yakni namanya seperti nama ayahku, kata nama ayahnya seperti nama ayahku dan namanya seperti namaku, kata Nabi SAW. Maka namanya adalah Muhammad bin Abdullah Al-Alawi, yakni keturunan Ali bin Abi Talib. Al-Fatimi, keturunan Fatimah binti Muhammad. Dan Al-Hasani, keturunan Hasan bin Ali. Jadi namanya Muhammad bin Abdullah Al-Alawi, Al-Fatimi, dan Al-Hasani. Ingat sampai namanya nih. Kan? Terus ciri fisiknya. Baik, banyak ciri fisik. Kita berhenti di sini kemarin. Baik, ciri fisik Nabi yang paling ciri fisik Imam Al-Mahdi yang paling sahih ada hanya 2.
Yang paling sahih nih. Ini tidak perdebatkan. Yakni yang pertama keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang keduanya yakni dahinya lebar. Nah, lebar maksudnya bukan bukan botak. Tapi lebar memang dahinya yang ciri orang yang dahi lebar. Kan? Terus hidungnya mancung. Bukan mancung ke dalam tapi mancung keluar. Mancung apa tadi? Mancung ke dalam ke keluar? Keluar. Baik, yang lain, ini info tambahan sahaja. Boleh catat ciri-ciri lain Al-Mahdi, walaupun diperdebatkan oleh ulama, tapi boleh ambil sebagai rujukan kita. Cirinya yang lain, yakni gigi depannya renggang dan saling berjauhan. Renggang tu bukan maksudnya jelek, tapi renggang tu ada jarak di antara satu gigi dan gigi yang lain, dan boleh masukkan sehelai benang di antara gigi itu. Ada celah, dan giginya putih dan berkilauan cemerlang. Jadi giginya cantik, cuma renggang, saling berjauhan, ada celah sedikit, boleh masukkan benang. Maksudnya tidak terlalu dekat semuanya. Cantik. Terus tentang postur tubuhnya, tidak terlalu tinggi dan tidak terlalu rendah. Kan, tidak terlalu tinggi dan tidak terlalu rendah. Postur tubuhnya sedang-sedang sahaja, tapi sedang-sedang orang Arab. Sedang-sedang siapa? Orang Arab. Jangan orang Asia, tapi orang Arab. Yang ini masih tinggi, masih orang yang tinggi. Tapi di sini ada satu persamaan dengan kita. Apa dia? Warna kulitnya bukan putih tapi sawo matang, agak kehitam-hitaman. Jadi ini perbedaan satu sedikit nih. Jadi kulit beliau Imam Al-Mahdi bukan putih, bukan putih, tidak sama seperti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kulitnya itu disebut hitam ataupun kecoklatan. Apa sini sawo apa tadi? Sawo matang. Sawo matang. Terus wajahnya tampan. Wajahnya tampan, memancarkan cahaya seakan-akan bintang yang cemerlang. Jadi kita ni kalau nampak Al-Mahdi, wajah kita tidak mau berpaling daripada Al-Mahdi, akan terus tengok beliau sebab wajahnya indah. Terus nih janggutnya lebat berwarna hitam, tebal, janggutnya panjang. Terus pada pipi kanannya ada tahi lalat hitam yang nampak jelas. Di pipi ini ada tahi lalat warna hitam di kanan sini. Okey, terus kedua alisnya al-ablaj, yakni ada jarak kan, tapi berbentuk melengkung seperti bulan sabit. Terus pelupuk matanya hitamnya bukan kerana bercelak, tapi seperti orang yang pakai celak. Baik, daripada ciri-ciri yang saya sebut ni, ada mirip kepada siapa? Kita pernah bahas ciri ini, kita pernah bahas kitab sebelumnya. Pertama kali saya datang sini nih, apa kitab kita belajar? Asy-Syama'il Muhammadiyah, betul. Kitab tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi semua ciri yang saya sebut ni ada mirip kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun tidak semua, tapi lebih sedikit, adalah sikit-sikit miripnya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi memang benar sebab keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus kedua pahanya kurus. Ada kurus, dan di pundaknya ada suatu tanda lah menunjukkan bahawa beliau itu adalah Al-Mahdi. Baik, ini info tambahan. Boleh simpan sebagai rujukan. Yang pasti sahih hanya dua tadi, hidungnya mancung, dahinya lebar. Yang saya sebut ini diperdebatkan oleh ulama. Ada yang hasan, ada yang dhaif. Fahim dong? Baik, saya lanjutkan.
tanda-tanda sebelum kemunculan Al-Mahdi, menjelang kemunculan Al-Mahdi. Baik, apa tanda-tandanya? Kode-kodenya bahawa Mahdi akan muncul. Nah, dengarkan baik-baik. Yang pertama, ketika Maharaja Lelanya kezaliman. Baik, bumi ini penuh dengan kezaliman, maka Mahdi akan muncul. Ketika mana tidak ada keadilan, manusia ditindas, lebih khusus umat Islam ditindas, dibantai di mana-mana, dikeroyok di mana-mana. Umat Islam tu maksudnya jauh, jatuh ke paling titik yang paling rendah. Waktu itu akan datang, macam cerita filem anak-anak kecil kita, akan muncul superhero. Betul? Superhero akan menyelamatkan dunia, kan bang? Betul bang? Ada Iron Man, ada Batman, ada. Tapi kalau anda nak tahu film-film yang anda nonton, Batman, Spiderman, itu sebenarnya, nanti kita belajar, itu sebenarnya adalah jarum halus yang dimasukkan oleh Dajjal. Boleh faham? Film-film tentang superhero itu adalah jarum halus yang dimasukkan oleh siapa? Dajjal ke dalam pemikiran, lebih khusus anak-anak. Sebab apa? Kalau anda lihat superhero semuanya, ada super power apa tidak? Ada apa tidak? Ada super power, kan? Semua ada super power. Supaya apa? Nanti ketika Dajjal datang, orang akan pandang dia seperti superhero. Boleh faham? Ada super power, kan? Boleh faham? Boleh faham? Ni dakwah ataupun cara Dajjal mencuci otak kita ni, supaya nanti orang tidak merasa pelik, tak merasa hairan dengan kedatangan Dajjal. Bila Dajjal boleh turunkan hujan, oh super power, betul? Bila Dajjal boleh keluarkan tumbuh-tumbuhan, maka orang akan ramai ikut Dajjal. Maka sekarang pengikut-pengikut Dajjal dah buat filem-filem seumpama itu. Makanya tugas kita jangan biar anak-anak kita terlalu taksub dengan superhero. Ajarkan mereka mengenal superhero dalam Islam. Sahabat-sahabat Nabi, para nabi yang hebat-hebat, terus Imam Al-Mahdi, ceritakan, sampaikan pada mereka ada superhero yang lebih bagus daripada yang di barat semua itu. Fahim dong? Jelas? Maka Mahdi akan muncul ketika kezaliman bermaharaja lela. Sampai disebut di sini hadis sahih, Al-Mahdi tidak akan muncul sampai dibunuh dari 7 orang setiap 9 orang. Kalau ada 9 orang, 7 orang akan mati. Kalau ada 9 orang, akan 7, maksudnya hampir semua akan mati, dianiaya, dizolimi. Fahim dong? Itu yang pertama. Yang kedua, datangnya fitnah yang gelap disebut fitnah ad-duhaimah. Kita dah belajar kemarin. Fitnah ad-duhaimah. Apa itu fitnah ad-duhaimah? Fitnah yang gelap. Saking gelapnya anda tidak tahu membedakan antara yang baik dan yang buruk. Orang yang paginya beriman, petangnya kafir. Orang yang petangnya beriman, paginya kafir. Fitnah yang sangat-sangat bahaya sampai anda akan mencabut pakaian iman untuk terus hidup di dunia ini. Boleh paham? Fitnah yang sangat dahsyat. Puncak fitnah ad-duhaimah itu apa? Kemunculan Dajjal. Itu puncaknya. Puncak fitnah ad-duhaimah, fitnah yang gelap, fitnah yang saking gelapnya tak dapat membedakan siapa yang benar, siapa yang salah. Nah, ini yang dengar nih jangan anggap anda akan mati, belum tentu kan? Betul? Tak apalah Ustaz, saya tak akan alami semua ni. Saya akan mati. Mungkin anda akan mati, tapi keturunan anda, betul, pasti akan menemui semua fasa-fasa ini. Fahim dong? Jelas? Baik, yang ketiga. Yang ketiga,
Baik, yang ketiga ini kemarin kita bahas hadisnya dhaif. Apa dia? Akan berperang merebut harta perbendaharaan kalian 3 khalifah. Semuanya anak keturunan khalifah. Kemudian harta itu tidak akan pernah menjadi milik satu golongan di antara mereka. Kemudian akan muncul panji-panji dari arah timur, lantas mereka akan memerangi kalian dengan sebuah peperangan yang belum pernah satu kaum pun yang diperangi seperti itu. Kemudian Rasulullah menceritakan apa yang aku tidak hafalnya. Lalu baginda bersabda, apakah kalian melihatnya? Apabila kalian melihatnya, maka baiatlah dia. Sesungguhnya meskipun harus merangkak di atas salju, kerana dia itu Khalifatullah Al-Mahdi. Ini hadis Ibnu Majah. Hadis Ibnu Majah. Ada ulama yang mendoaifkannya, ada juga yang mengatakan, tapi bila hadis ini berulang, ada perawi-perawi yang lain, maka hadisnya boleh berubah menjadi sahih. Maka ambil info sahaja, jangan main tebak siapa 3 anak khalifah itu. Adakah anak Raja Salman? Jangan main tebak. Faham dong? Serahkan urusan itu kepada Allah. Baik, yang ke berapa? 4. Yang ketiga tadi apa? Berperangnya 3 anak khalifah. Mungkin kalau menurut tafsiran saya, mungkin 3 negara Islam merebut suatu tempat. Bukan 3 negara. Kan semua negara Arab ni tak bersatu. Betul. Qatar tak disukai Saudi. Betul. Yaman orang tak suka. Yaman orang kata teroris. Tempat datangnya pengganas. Makanya negara Arab ini saling bergaduh. Maka mungkin menurut saya, pandangan saya mengkaji hadis ni, mungkin 3 negara merebut Kaabah, merebut kuasa untuk tanah haramain, tanah Mekah dan Madinah. Ada yang nak melawan Saudi, mungkin Qatar, mungkin Kuwait, mungkin UAE, belum tahu. Faham dong? Serahkan urusan kepada Allah. Yang keempat, ni sahih. Ni dengar baik-baik. Terbunuhnya jiwa yang suci. Apa? Terbunuhnya jiwa yang suci. Dengar baik-baik hadisnya. Al-Mahdi tidak akan muncul sampai dibunuh jiwa yang suci. Ketika jiwa yang suci itu dibunuh, maka murkalah, marahlah seluruh penduduk bumi. Seluruh penduduk bumi ini maksudnya merujuk kepada umat Islam. Umat satu dunia ni Islam akan marah dengan kematian seseorang. Siapakah dia? Sebentar. Terus di langit pun, penduduk langit pun akan melaknat dari itu sampai marah sebab jiwa ini dibunuh. Maka akan lahir akan keluar Al-Mahdi. Baik. Dengar hadis ni. Apa tadi? Jiwa yang suci. Siapa jiwa yang suci? Sampai boleh marah satu umat Islam satu dunia. Maksudnya orang ini pasti figur yang terkenal. Betul. Sangat dikenali oleh semua umat Islam satu dunia. Nah, siapa? Allah doku. Satu dunia, bukan Indonesia, satu dunia. Siapa? Disenangi ke dibenci? Mana Pak? Baik. Ada ustaz-ustaz yang lain yang menebak-nebak. Ada yang kata, maaf nih, ada yang kata Erdogan, Presiden Turki. Ada yang kata siapa lagi yang terkenal? Ustaz Abdul Somad. Raja Salman, kan? Terus ada yang kata yang di Indonesia, Habib Rizik memang terkenal, ulama yang terkenal sedunia, kan? Terus ada yang kata Dr. Yusuf Al-Qardawi, yang almarhum dah wafat beliau tahun yang kemarin.
dah wafat beliau. Ada yang kata ini semua ada yang kata Dr. Zakir Naik. Betul kan? Kenal apa tidak Dr. Zakir Naik? Kenal. Nah, ini figur-figur, maksudnya seorang yang sangat terkenal bila dibunuh maka akan marah satu umat Islam. Nah, terus ada yang mungkin di sini ada yang menafsirkan Abu Ubaidah. Tahu Abu Ubaidah? Siapa Abu Ubaidah? Yang sangat dicintai oleh rakyat Palestina. Bila beliau berpidato akan naik semangat semua rakyat Palestina. Coba lihat pidato Abu Ubaidah. Dia tak pernah nunjukkan muka dia. Tutup muka, betul? Betul. Nah, Abu Ubaidah ni sangat dikenali oleh rakyat Palestin. Pejuang Hamas, kan, juru cakap Hamas. Nah, ni disebut ni teman-teman saya yang di Palestina yang bantu sukarelawan cerita kan, bila Abu Ubaidah berpidato, ada datuk yang tengah terbaring, dia akan bangun. Dah sampai bangun semangat mendengar pidatonya Abu Ubaidah. Kan? Luar biasa. Baik, mungkin beliau Allahu a'lam. Jadi kita jangan main tebak-tebak, serahkan urusan itu kepada Allah. Baik. Berapa dah? Berapa dah? 4. Yang kelima, akan terjadi fenomena alam. Ini penting. Apa dia? Akan terjadi akan muncul bintang berekor. Apa bintang berekor? Apa bintang berekor? Komet, meteor. Meteor ke mitiau? Saya ini kurang. Saya pernah ceramah, orang ketawa saya, Ustaz, bukan meteor kata dia kan, bukan meteor. So kami Malaysia sebut meteor. Sini apa? Meteor. Dia dengar tu macam mitiau jadi kan. Kan? Baik, apa akan muncul bintang berekor di bulan Ramadan. Ni kode jelas. Akan muncul bintang berekor, akan datang apa? Meteor akan turun di bulan Ramadan. Di bulan Ramadan. Itu jelas Mahdi akan muncul. Ini hadis sahih. Jangan takut, ni hadis sahih. Hadis sahih. Pertengahan Ramadan. Pada lebih khusus lagi pertengahan Ramadan. Saya sebut Ramadan sahaja sebab ambil yang umum. Tapi lebih khusus disebut situ pertengahan Ramadan. Wallahu alam. Ya, wallahu alam. Kan? Baik, seterusnya fenomena alam akan muncul, akan mengeringnya Sungai Efrat. Apa dia bila kering apa jadi? Akan muncul gunung emas. Terus akan terjadi banyak gempa bumi di dunia. Ini fenomena berikutnya. Banyak terjadi gempa bumi, dan tanda yang paling besar nih. Ini tanda yang paling besar. Jelas, ini mungkin beberapa hari ataupun waktu Imam Mahdi akan keluar. Apa dia? Akan berlaku penenggelaman di Madinah. Tahu penenggelaman? Bukan penenggelam, bukan banjir. Manusia akan dimasukkan ke dalam bumi. Tanah runtuh. Bukan longsor. Mungkin gempa kan? Gempa itu akan terbuka langsung, manusia ramai yang masuk ke dalam bumi. Dan Nabi sebut nama tempatnya Al-Baida. Bukan Al-Maida, Al-Baida. Pakai Baida. Baida di mana? Nama kampung yang ada di luar Madinah. Baida. Di situ akan tenggelam. Malah Nabi sebut jumlahnya. Allahu Rabbi. Hadis sahih. Jumlahnya Nabi sebut 300 orang akan dimasukkan ke dalam bumi. Baik.
Baik, 300 orang ni siapa? Malah Nabi sebutkan, ada yang mengejar Al-Mahdi. Dia cari Al-Mahdi. Dia datang ke Madinah mencari Al-Mahdi. Bila dia dah tahu, dah ketahuan, oh Al-Mahdi ada di Madinah, maka datang tentera, ni sebut militer, kan? 300 orang datang ke Madinah. Waktu itu Al-Mahdi akan lari ke Mekah. Ketika mengejar Al-Mahdi, maka Allah tenggelamkan 300 orang itu ke dalam bumi. Ya, kan? Dan 300 orang Allah tak masukkan semua, Allah sisakan satu. Sebab apa? Satu ini pergi lapor. Boleh faham? Allah tak masukkan semua tu, Allah cuma sisakan satu orang supaya dia pergi ceritakan kepada yang lain. Ni pasti akan terjadi. Kalau dah terjadi, ingat Al-Mahdi sudah datang. Tak jalan. Allahu a'lam, jalan ke naik unta kita tak tahu. Tapi masih ada. Mungkin zaman itu masih ada teknologi, sebab baru muncul menjelang Mahdi muncul. Teknologi terhapus ketika Mahdi berperang. Maksudnya mungkin masih ada teknologi. Wallahu a'lam bishawab. Baik, hadis yang saya sebut tadi dan Nabi sebut, orang yang di sekitarnya pun akan tenggelam sekali. Maka kata Aisyah, ya Rasulullah, kalau di situ ada orang yang tidak bersalah, di mana kan? Kan perlu orang awam. Adakah dia pun akan ditenggelamkan oleh Allah juga? Kata Nabi, na'am. Bukankah itu seolah tidak adil, kata Aisyah. Bukan dia tugasnya mengejar Al-Mahdi, dia tak ada niatnya, tapi kenapa Allah tenggelamkan orang itu juga? Maka kata Nabi, nanti semua orang akan dibangkitkan sesuai niat masing-masing. Boleh faham? Nanti orang-orang mati nih dibangkitkan sesuai niatnya. Adakah niatnya jahat ataupun tidak? Kan? Karena apa di situ? Mungkin ada yang terpaksa mengejar Al-Mahdi, betul? Dipaksa, kau tak cari Mahdi ni, aku bunuh kau ni. Mungkin dia terpaksa. Mungkin orang yang tidak tahu, maka Nabi kata, masing-masing dibangkitkan sesuai niat masing-masing. Baik, singkat cerita ni, bila Mahdi lari ke Mekah, terus Al-Mahdi sampai di Mekah. Ni belum lagi ceritanya. Waktu itu semua ulama sudah standby di Mekah. So apa? Dah tahu dah waktu munculnya Al-Mahdi. Cuma mereka tak tahu mana satu Al-Mahdi. Tapi Nabi sebut, waktu itu Mahdi sedang tawaf. Tawaf di Ka'bah dengan tawaf. So apa? Kalau anda datang kan harusnya apa dulu? Kalau masuk ke Mekah, ke Masjidil Haram, pertama yang anda lakukan apa? Solat ke tawaf? Tawaf. Tawaf. Maka Al-Mahdi tawaf. Maka orang akan menjumpai Al-Mahdi dalam keadaan sedang bertawaf. Maka ulama-ulama ni semua pegang, tahan dia. Al-Mahdi, engkau ni Al-Mahdi, kami ingin baiat. Nah, waktu itu anda boleh tahu ini Al-Mahdi benar atau tidak. Kalau Al-Mahdi yang benar, dia akan kata, maaf, bukan saya orangnya. Kau ni keturunan ini betul? Kau ni nama kau Muhammad bin Abdullah betul? Kau keturunan Alawi, disebut semua jalur nasabnya. Dia kata, mungkin bukan saya, mungkin orang macam saya. Jadi dia kata, bukan. Maka dipaksa oleh semua yang di situ, ulama-ulama dan juga ada pemuda-pemuda yang semua dah tahu dah tentang akhir zaman ini, semua untuk ingin berbaiat. Tapi Mahdi kata, la, bukan saya Al-Mahdi. Nah, berbeda dengan yang sekarang. Kalau ada orang kata, nah, saya Al-Mahdi, ni nombor rekening saya, silakan masukkan dananya untuk sokongan saya. Bukan Al-Mahdi. Mahdi cirinya menolak. Sampai semua paksa. Di mana paksanya? Di antara disebut, di antara Hajarul Aswad dan Rukun Yamani. Di situ akan terjadi peristiwa ni. Semua akan pegangnya, maksa, kaulah Mahdi, tolong kami siap untuk berbaiat. Mahdi nolak sampai akhir. Dia kata tidak mau, aku bukan Al-Mahdi, aku tak pandai berceramah, aku tak pandai berpidato, aku tak tahu tentang perang.
kan? Kau salah orang, bukan aku Al-Mahdi. Kan? Waktu itu, nah ada seorang ulama sebutkan satu kalimat yang buat Al-Mahdi terpaksa terima baiat. Apa kalimat yang dikeluarkan oleh ulama ni? Baik, kalau kau tak mau dibaiat, semua dosa-dosa akan ditanggung oleh engkau. Yang mati terbunuh ni semua, katakan, semua dosa-dosa ni akan dipikul kau. Kenapa? Tidak mau menanggung jadi khalifah, menolak. Jadi kalau kami mati, dosanya kepadamu. Bila sebut begitu, maka Al-Mahdi takut. Bila takut langsung dia pun kata, baik, berikan saya satu malam. Satu malam, satu hari untuk saya bermuhasabah. Berikan saya satu waktu, sedikit waktu saya fikir, saya nak solat. Maka Al-Mahdi pada malam itu tahajud, nangis, merayu kepada Allah. Maka datang hadis berikutnya, apa dia? Allah mengislahkan Al-Mahdi fi lailah, dalam satu malam. Islah itu apa? Memperbaiki Al-Mahdi. Daripada ilmu yang Al-Mahdi tak tahu, semuanya Allah berikan ilmu itu kepada Al-Mahdi. Ilmu tentang ekonomi, ilmu tentang perang, ilmu tentang politik, semua diberikan ilmu kepada Al-Mahdi. Orang yang tak pandai berbicara di depan boleh berpidato. Sebut sahaja apapun, semua bidang Al-Mahdi tak tahu. Dalam satu malam Allah memperbaiki keadaan Al-Mahdi. Maka keesokan harinya langsung Al-Mahdi menerima baiat. Nah, ni kisahnya ni. Nah, bila dah sampai, maka akan tersebar ke seluruh dunia tentang kemunculan Al-Mahdi. Baik, apa perkara pertama yang Al-Mahdi akan lakukan? Akan satukan seluruh jazirah Arab. Bila Al-Mahdi dah muncul, ni yang ditakuti oleh orang Arab. Orang Arab ni pemimpin Arab, ketua-ketua negara masing-masing. Takut. Kenapa? Sebab Al-Mahdi muncul akan menyatu padukan semua negara Arab. Boleh faham? Jazirah Arab sekarang ni kan pecah. Saudi lain, Kuwait lain, Qatar lain. Bila Al-Mahdi datang, tidak ada lagi nama-nama ini lagi. Semua satu nama, Jaziratul Arab, di bawah khilafah Islamiyah. Maka datang kalimatnya khilafah. Boleh faham? Bila dah satukan ni, baru Al-Mahdi akan apa dia setelahnya? Maksudnya pertama, perang melawan orang bangsa Arab. Jadi Al-Mahdi dengan tenteranya akan melawan orang-orang Arab yang tidak mau bersatu. Jadi akan dihapuskan. Maka Al-Mahdi satu padukan seluruh negara Arab. Setelah negara Arab bersatu, apa program seterusnya? Program seterusnya. Lawan Dajjal? Belum. Palestina, ingat nih, Palestina akan makin kuat dipegang oleh Israel. Sebab mereka menunggu sang penyelamat mereka. Dah siapkan tempat dah. Siapa sang penyelamat? Semua ingat nih, tiga agama ni menunggu sang penyelamat. Kan? Agama Islam, Nasrani, Yahudi. Islam menunggu siapa? Al-Mahdi dan Nabi Isa. Nasrani menunggu siapa? Nabi Isa. Ni dua samalah, ada persamaan. Yahudi menunggu siapa? Penyelamat untuk Yahudi. Siapa? Dajjal. Jadi mereka nak siapkan tempat untuk Dajjal. Maka akan dihabisi Baitul Muqaddis. Akan disiapkan istananya Dajjal. Nah, ini penting nih. Jadi waktu itu Palestina akan dipegang seluruhnya oleh Israel. Nah, waktu itu Al-Mahdi satu padukan negara Arab dulu, baru belum lawan Israel. Akan lawan satu negara dulu. Kata Nabi, lawan Parsi. Yang mana Parsi? Siapa Parsi? Parsi di mana? Negara mana sekarang? Parsi, Persia. Iran. Betul, Iran. Kenapa Iran diperangi?
Betul, Syiah. Sebab Syiah sanggup bunuh Sunni. Betul? Syiah sanggup bunuh Sunni. Kenapa? Mereka mengatakan itu darah orang yang halal dibunuh. Syiah anggap darah kita, maaf nih, kita Sunni, ahli sunnah wal jamaah, darah kita orang Syiah boleh bunuh sebab halal, tak berdosa. Jadi agamanya makin menyesatkan, boleh faham? Maka Al-Mahdi akan perangi Parsi. Nih lihat nih kronologi nih, saya sebutkan nih perang-perang besar nih. Ini belum lagi perang yang terbesar. Baik, setelah Parsi, Al-Mahdi akan bekerja sama dengan Romawi untuk memerangi satu musuh dari belakang. Dengar hadisnya. Mahdi akan bersekutu, bekerja sama dengan Romawi. Apa maksud Romawi? Negara Barat, Amerika, negara-negara ke Barat yang Nasrani. Maksudnya Islam dengan Nasrani bergabung melawan satu musuh dari belakang. Jadi kalau Anda lihat peta dunia, coba lihat Arab, sini Barat, betul? Barat bergabung melawan satu musuh dari belakang. Negara mana? Di sini datangnya blok komunis. Betul? Betul. Blok Barat, blok komunis. Komunis di mana? Belah barat ke timur? Ya. Luar biasa nih kan? Negara yang menjadi kuasa besar sekarang nih, sekarang naik nih, menjadi yang besar nih dalam ketenteraan, dalam semua ekonomi, dia makin pegang nih, akan menjadi saingan untuk Amerika. Negara mana? China. Tapi ada tapinya. Itu tafsiran ramai ustaz-ustaz yang mengatakan, oh musuh dari belakang adalah China, Rusia. Sebab Rusia pernah jadi Soviet Union dulu, betul? Sebelum runtuhnya, sebelum Rusia sekarang, dulunya Soviet, betul? Yang bergabung dengan komunis, negara komunis Rusia dulunya. Baik, itu kata ustaz-ustaz yang sekarang nih. Maksudnya apa? Al-Mahdi akan bergabung dengan Amerika melawan China dan Rusia, Korea lah, negara-negara yang komunis. Masuk akal? Masuk akal? Masuk akal? Masuk akal. Baik. Tapi ada tapinya nih. Maka tunggu saya selesaikan dulu. Nah, bila dah kalahkan musuh dari belakang ini, maka ketika pulang, maka terjadinya pergelutan antara orang Islam dan Nasrani. Orang Nasrani kata apa? Yang menangkan perang ini kita kalahkan musuh itu. Orang Islam ni ikut-ikut je. Dibilang gitu. Bila bilang begitu, langsung berlaku pergaduhan kecil antara orang Islam, tentera Islam dengan orang dengan Nasrani. Bila bergaduh nih, jadi meledak besar. Maka tercetuslah perang yang terbesar dalam sejarah dunia. Tak pernah disaksikan. Disebutkan oleh orang Barat, apa namanya? Armageddon. Pernah dengar? Ada film kan? Armageddon. Perang yang apa? Armageddon ini yang besar maksudnya. Armageddon disebut perang Armageddon. Perang yang terbesar dalam sejarah manusia, ataupun dalam Islam Nabi sebut perang ini Malhamatul Kubra. Malhamah al-Kubra. Perang yang dahsyat tak pernah disaksikan oleh umat manusia. Sejak Adam sampai Al-Mahdi, inilah perang yang paling besar. Apa dia? Islam melawan Nasrani. Luar biasa betul nih. Ini perang ni Nabi sebut apa? Romawi akan bawa kekuatan 70 bendera. Akan bawa 70 bendera, dan setiap bendera itu ada lebih kurang, saya lupa berapa jumlahnya, 100.000
Boleh bayang 70 berapa dah? Berapa dah? 90 atau 100 ribu? Saya belum tahu hadisnya, tapi lebih kurang begitu. Setiap bendera itu maksud apa? Setiap negara. Jadi 70 negara barat bergabung lawan tentera Al-Mahdi. Nah, Indonesia di pihak mana nih? Nah, Indonesia kita nanti di pihak yang mana nih? Yakin Al-Mahdi? Yakin pemerintah kita akan ke Al-Mahdi? Ingat, waktu ini Israel akan lihat sahaja. Boleh bayangkan? Israel akan wait and see. Boleh bang? Dia tak terlibat, tapi dia diam-diam melihat situasi. Sebab dia tahu dah mau datang Dajjal. Ini luar biasa nih. Ini meremang nih. Apa dia? Atau meremang? Apa meremang bahasanya? Merinding. Baik. Nah, makanya maaf nih. Maka saya minta nih, mungkin kita tak ada waktu. Makanya kita sebagai orang awam, kita dengar tentang perang nih. Apa persiapan kita, Pak? Orang awam, saya tak minta Anda angkat senjata, bukan. Orang awam, apa yang Anda kena siapkan? Satu, ilmu. Paling penting ilmu tentang akhir zaman. Dan bagaimana Anda harus bertindak ketika perang terjadi. Baik, ada satu namanya. Saya rasa Anda mungkin dah semua solat dah kerjakan. Betul? Semua solat dah kerjakan. Maksudnya pernah kerjakan lah. Solat tahajud udah, solat duha udah, betul? Maksudnya sudah pernah coba mengerjakan solat-solat ini, betul? Selain solat wajib. Tapi saya yakin di kalangan Anda semua ini termasuk saya, satu solat yang belum Anda pernah kerjakan, solat khauf. Pernah dengar? Solat khauf. Apa itu solat khauf? Khauf maksudnya takut. Solat ketika takut, yakni dalam perang. Ketika perang, bagaimana kita nak solat? Ingat, masih solat itu wajib walaupun ketika perang. Bagaimana cara melaksanakan solat khauf ini? Nah, kita lihat nanti minggu depan. Langsung demo kita. Boleh. Langsung demo kita. Maksud demo, kita langsung buat cara solat khauf ni. Mau tahu apa tidak nih? Mau tahu apa tak? Semua ni sebab apa? Solat masih lagi fardu ketika perang. Tak ada Allah kata perang tak perlu solat. Wajib solat. Tapi bagaimana cara solatnya? Tak sama dengan cara kita solat seperti biasa. Lain. Tak sama macam kita solat berjemaah. Tapi ketika perang, Allah perintahkan kita masih dalam berjemaah solat fardu. Nah, itu namanya solat khauf. Belum pernah dengar kan? Nah, minggu depan belajar itu. Baik, ada pertanyaan? Silakan. Ada pertanyaan? Belum ada rasa yang nak mati? Oh, merasa masih lama lagi kan? Masih lama lagi. Baik. Nak kembali kan? Tapi kembali lagi cerita Romawi tadi. Betul ke Romawi yang Nabi maksudkan itu adalah Amerika dan negara barat, Inggris, Perancis, Itali. Adakah mereka yang dimaksudkan itu? Nah, Romawi mana yang dimaksudkan? Terus siapa musuh dari belakang? Adakah Rusia dengan China, Korea dan sekutunya? Nah, kalau saya berbeda dengan pendapat yang ustaz-ustaz yang sampaikan begini, yang kata kita bersama dengan Amerika. Saya kurang setuju. Dan kita melawan China. Itu pun saya kurang setuju. Kenapa? Kalau Anda nak tahu siapa Romawi, Anda kena rujuk balik Al-Quran. Kita bicara dengan melihat Al-Quran. Bukan main tebak-tebak nih. Langsung rujuk Al-Quran. Dalam Quran ada pasal Romawi apa tidak? Ada surah namanya surah
Ar-Rum. Baik, Ar-Rum itu siapa? Dalam Quran disebut tuh. Siapa Ar-Rum yang Nabi waktu hidup di zaman tuh? Romawi mana yang Nabi sebut nih? Merujuk kepada Romawi mana? Adakah Amerika? Kita jawab minggu depan. Kita jawab minggu depan. Fikir-fikir dulu nih. Ini satu teori ya. Ini teori untuk buat kita terfikir. Baik. Ada pertanyaan? Silakan. Pak Iwan? Ini mana bagi siap perang? Ada pertanyaan? Ya. Ini maaf Bu ini banyak bicara tentang perang. Memang akhir zaman begini. Iya. Apalah saya ceritakan hadis ceritakan. Saya sampaikan. Terus? Sebagian besar itu hanya di daerah Arab. Kenapa tidak di luar Arab? Sedunia. Al-Mahdi itu akan menggerakkan seluruh umat Islam sedunia. Sekarang ini belum ada Pak yang mampu gerakkan. Sebab masing-masing ada semangat asabiahnya, perkaumannya kuat. Negara aku yang lebih baik, betul. Negara aku yang harus memimpin. Begitu. Makanya kita tunggu seorang yang memang disepakati oleh seluruh umat Islam. Yani Al-Mahdi. Kalau contoh Indonesia bawa nih, negara lain mungkin teragak-agak nak ikut. Kan? Contoh. So masing-masing ada merasa kami yang hebat. Maka kerana itu negara Arab tidak bersatu. Masing-masing merasa mereka hebat. Gitu, Pak. Nah, tak bersatu. Kalau bersatu, masalah Palestina selesai sekarang. Iya, salah aku juga nih nanya soalnya. Baik, aku tutup dia tadi ini. Dah tutup dia ini, lanjut lagi ini. Nah, kalau negara Arab bersatu, pasti kita dah selesaikan Israel dah. Dah habis. Betul. 2 miliar umat Islam melawan 20 juta Yahudi. Tak bisa gitu. Coba sebut negara ini, 250 juta penduduk Indonesia. Adakah anda sanggup pergi ke Palestina sekarang? Pasti tak mau. Israel tahu dah, umat Islam ni pengecut, penakut, hubbu dunia. Takut mati. Dua sifat ni hancurkan kita sampai sekarang. Cinta dunia, takut mati. Maka makin kita tak ada kesatuan. Gitu Pak. Maka Al-Mahdi menyatu padukan seluruh umat Islam. Jelas? Stop. Nah, ini. Baik, kebangkitan dari timur. Maka tentera elit Al-Mahdi kan perlu tentera nih. Tentera Al-Mahdi dari mana nih? Dari timur. Kata Nabi dari timur. Tapi jangan anda anggap timur itu hanya ada Indonesia, Malaysia. Di situ ada Afghanistan, ada Pakistan, ada India yang Muslim, ada. Betul. Maksudnya timur ini luas Pak. Dan malah Afghanistan itu antara yang paling tepat. Sebab Nabi sebut tentera Al-Mahdi akan keluar dari Khurasan, dekat pertengahan Asia. Maksudnya tempat-tempat yang salju. Mana? Afghanistan salah satunya. Maksudnya bukannya Indonesia tak ada calon, pasti akan dihantar. Tapi kan kita belajar kemarin, syarat nak jadi bukan calon pemimpin, calon tentera Al-Mahdi apa syaratnya? Hafiz Quran, solat tahajud tak pernah tinggal, puasa istiqamah. Ini semua Bapak ada ke tak ada? Solat nggak pernah masbuk. Tak pernah masbuk datang lewat. Ini siapa pula dia? Tak ada sebut nama. Jelas Pak. Makanya gitu. Dari timur itu luas maknanya.
luas maknanya. Boleh jadi Malaysia, Indonesia, semua boleh. Selama mereka layak menjadi tentera Al-Mahdi. Mahdi akan pilih tentera itu. Sebaik-baik tentera. Baik, ada pertanyaan lain, Ibu? Ada, Bu? Lupa ada? Baik, tutup ya. Jadi persiapkan minggu depan untuk solat khauf. Cara melaksanakan solat khauf bagaimana? Nah, kita belajar. Ini info tambahan. Kalau seandainya terjadi perang, Anda dah tahu dah bagaimana cara solat khauf. Nanti kita bahaskan. Sabar dulu. Sabar dulu. Baik, itu saja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup dengan tasbih kafarah. Subhanallah bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik.